maikutlo a ka hodima puo eno ntate ke hore ehlile re tlo tsamaya ho latela taba eo e leng tebello ya hae ntate e senya dithahasello hobane e ne kgalemela mabapi le dithahasello tseo batho re kenang ka ga lekgotla re na di dithahasello re lebelletse hore ka dula tulo se le seng re le leshome se re dulana hodimo fela se ntho e bobebe ka nnete ntate ehlile re tla e hlala ka mokgwa hore ha re kgetha re nepe re ska ga ba le taba eno ya dithahasello le lenyora la ditulo ke yona fela ntho e tla re etsetsa pheko. Ha ntate ehlile taba e kgolo ke hore bo hanyetsi mona ka lebaka la ho se bue nnete ha batho beo ba ileng ba iketa ka ho se bue nnete e leng yona taba eo a neng a e hlalosa ntate hore ntho e re bolaile ke ya batho ba sitileng hore ba bue nnete ha ba iketa jwale ba ketella ba sa etseba ba sa phethise dintho tseo ba di buileng ke tswa tse re beileng mona mo re teng rona re le makhonkorese ha re ikete ka leshano ntate hore fela re tle re ketetse re tla re dula mono hobane re batla ho dula mona re keta be re sita ho phethisa seo re se boleletseng Basotho a ba hlalosa hore na ditebello tsa rona e ne e le difeng ha ne re le tulong ena kapa ha ene ka ba re ne re le pusong a bontsha hore matsatsi a lekgolo a fetile motho a ne a bontshitse kapa kgoditse tharo a na bontshitse go tla ba entse ditaba tsena tseo a neng a ikitse ka tsona empa o hlotswe ntate gona ha re bua le makhonkorese ka ba ya ka puo ya monga rona ka nnete ntate boitlhopho bo boholo ho latela hore re lemohile kapa Basotho ba lemohile hore ba ntse ba buswa ke batho ba senang nnete ka leshano ka mabaka a le a mang ha ba sa tla mamela ditaba tsa leshano tseo ba neng tse ba di fuwa ba se ba tla ba tsepama hodima nnete hana jwa le tjena e le hore re lo kgetha ka nepo dikgetho tseno tsa puso ya dibaka re na le tshepo e kgolo hore re lo tla le tsona ka matla a maholo ntate ke lebohile haholo ntate.